Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala khatamil anbiya'i wal mursalin. Wa imamil muttaqin. Nabiyyina wa maulana wa uswatina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Wonten ngarsanipun Bapak Takmir Masjid Abdurrahman bin Auf Pasar dimuliakan tansah kula muliakan para pengunjung pasar Kliwon, awit para usapi, para pedagang lan sedaya ingkang sami rawuh dan majelis pengajian menika ingkang mugi tansahipun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Langkung rumiyin boten saged muji lan syukur awit sedaya nikmat ingkang tumambah dhateng kita sami. Mliginipun nikmat ingkang arupi iman lan keislaman saha inayah lan rahmat kita sedaya saged tindak wonten papan menika wonten tempatnya kangge kita thalabul ilmi dalam rangka kita mencari kemanfaatan, kebaikan dan bekal hidup dunia dan akhirat. Karena kita syukur pangajan insyaallah nikmat ingkang sampun Allah curahaken mugi tansah tambah saya dapat makadah. Mugi-mugi shalawat salam tansah curahaken dumateng jenengan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrambah keluarga, para sahabat lan menipun ngantos yaumil qiyamah. Para bapak, para ibu jamaah pengajian kumpulan ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tansah merasakan nggih menika kajian tafsir jalan lain. Wonten pertemuan selapan ingkang sampun kelampahan kita sampun dumugi surat Al-Baqarah menika ngansih ayat nomor kalih pipi nomor kalih. Lajeng kita terasakan Bapak Ibu itu menika ayat nomor 3 lan salajengipun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi. Hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika 'ala hudan mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Shadaqallahul azim. Bapak Ibu, esuk wonten kesempatan ingkang sampun kelampahan ingkang sampun kita aturaken nggih menika surat Al-Baqarah ingkang cetha sanget menika minangkani penjelasan bilih Quran menika dados petunjuk dhateng wong-wong ingkang gadah ketakwaan. Lajeng tentang surat menika sampun cetha sanget sampai niki Mas bismillahirrahmanirrahim. Lajeng Allah menika dawuh alif lam mim. Nggih menika alif lam mim cetha Allahu a'lamu bi muradihi bidzalika. Allah yang lebih tahu tentang maksud dari alif lam mim.
sebab menika minangka ayat ingkang kalebet ten kategori ayat mutasyabih atau ayat mutasyabihat. Pramila Allah ingkang langkung kono maknanipun ingkang langkung rasa maka alif lam mim Allahu a'lamu bimuradihi bidzalika. Allah yang lebih mengetahui tentang maksud daripada ayat alif lam mim kalau lajeng kalau kita mulai babi yakni kitab ini Al-Quran, kitab yang tidak ada keraguan padanya bahwa Quran menika boten sanes kitab ingkang munazzal min Rabbil alamin, kitab ingkang turunaken saking Allah Rabbul alamin. Dados Quran menika kitab ingkang la raiba fi annahu min indillah. Bilih Quran menika tumeka saking ngarasane Allah Subhanahu wa taala. Lajeng dalil mutakin Quran menika minangka terus petunjuk tumrap wong-wong ingkang padha takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu, wonten penjelasan tafsir menika pun sebataken nggih menika al-muttaqin as-sairina ila taqwa bimtithal awamiri wastinam bin nawahi littiqaihi bidzalikan nar. Ya, orang-orang yang pertama, orang yang senantiasa mereka berusaha untuk mereka menjadi orang-orang yang pada kondisi ketakwaan. Boten liya yang mereka bimtithalil awamiri dengan jalan mengerjakan segenap perintah-perintah saking Allah. Bapak Ibu, takwa menika boten saged digawe tanpa nindakake perintah. Dadi nek ana tiyang menika ngaku, Pak, kula nggih sampun takwa marang pangeran. Wis ngaku napa? Kula nggih takwa marang pangeran. Kula nggih insyaallah dados jejere wong sing takwa. Nek ora gelem lakoni salat, Ramadan ora tau poso, zakat malah medhite ra makakak. Lajeng kaji nangih lamun napa medhite ora karuan. Maka apa? Senajan mengklaim aku orang yang bertakwa, maka tidak mungkin dia masuk kategori al-muttaqun, sebab yang menika boten bimtithalil awamir, tidak mengerjakan perintah-perintah Allah. Lajeng boten mandeg bagi mereka Bapak Ibu, selain mengerjakan perintah maka wastina bin nawahi, ditututi kanthi ninggal, kanthi ngedohi sedaya awisan-awisan Allah Subhanahu wa taala. Maka takwa mengandung dua sisi, satu menegakkan perintah, yang kedua meninggalkan larangan. Jadi nek kula jenengan gak ada persifatan sing kaya mekaten, maka insyaallah menika dados tandha tandane wong sing takwa. Dawuh dilakoni, banjur larangan ditinggal. Ora malah sak wangsule larangan dilakoni dawuh ditinggal. Lajeng tikalihim bidzalika nar, di mana mereka menjaga dengan mengerjakan perintah dan larangan agar terjaga dari api neraka. Maka orang yang bertakwa Bapak Ibu, mereka punya satu rasa yang mana dia senantiasa takut pada Allah, agar dia mendapatkan satu makhluk Allah diselamatkan saking neraka Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu, aja meneh kok kula jenengan arep bayare neraka. Wong tahanan mawon niku nek kena geni nggih panas ora karuan. Kadang melawan sing nantang. Pak, nek kula sesuk gandeng ora salat arep diparuh neraka ya tak tandangane. Berarti niki napa nantang siksa. Ini satu bentuk yakni kesombongan. Aja meneh kok neraka kadang nggih keslamet panas, kadang kecuran nggih kesoan jarang nggih dicat-dicat blonyo niku lorone mboten karuan. Maka neraka itu apinya yakni 70 kali dari api yang terpanas di dunia. Maka kita perlu untuk menjaga diri yakni sengatan api neraka. Bapak Ibu, pramila Allah sampun dawuh, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Hei wong sing duwe iman,
Jogono awak nira lan keluarga nira sangka api neraka. Maka kita diminta Allah untuk menjaga diri kita, orang awak dewi ning dia tutup keluargane menggodho dijogo. Sebatas kita melakukan ewane ngomong sing dosa minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Lajeng Allah menika ngendikaken sinten tiyang ingkang kelebet wong sing takwa menika alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Niki minangka penjelasan, minangka tafsir saking maksud sinten ingkang pun wastani al-muttaqin. Maka ini masuk pada kategori yakni ayat terkadang ditafsirkan dengan ayat. Jadi ayat ya ini kan ditafsirkan berfasharu bil ayat atau bi ayatin. Quran diterjemahkan dengan Quran. Quran ditafsirkan dengan Quran. Neboten ayat ditafsirkan dengan hadis Kanjeng Nabi. Neboten ayat datang penjelasan asal para sahabat. Itu tafsir kan? Di bawah tafsir bil makfur menika. Jemaah sekalian, lajeng Allah ngendikaken nggih menika wong sing takwa Allah alladzina rupane wong akeh yu'minuna kang padha iman ya alladzina bil ghaibi kelawan perkara kang gaib. Wa yuqimuna lan padha njejegake sapa alladzina as-sholata ing salat wa mimma lan setengah saking perkara razaqnahum kang wis paring rezeki sapa ingsun marang alladzina yunfiquna wong iki dosane infakake. Bapak Ibu, maka pada ayat ini disebutkan orang yang beriman menika cirinipun sing takwa iki. Maka apa cirinya Bapak Ibu? Yang pertama, alladzina yu'minuna bil ghaibi. Pada tafsir disebutkan alladzina yu'minuna yusaddiquna. Jadi maknanya alladzina yu'minun wong sing iman, maknanya yusaddiquna mereka yang membenarkan. Jadi wong sing sami benerake, orang yang percaya bil ghaibi ai bima ghaba anhum minal ba'thi wal jannati wan nari. Ya ini wong sing iman, wong sing do sami percaya, do sami pitados, sami beneraken bil ghaibi datang perkara sing gaib, perkara sing boten ketinggalan bima wabantum kepada apapun yang tidak tampak dari mereka minal ba'thi dari hari kebangkitan wal jannati lan swarga wan nari lan neraka. Bapak Ibu, wong sing iman itu cirine, wong sing iman lan takwa niku kedah sepisan do yakin marang perkara sing gaib. Maka Bapak Ibu niku cetha pun sebataken iki namung contoh dening Imam Jalalain nggih menika minal ba'thi dari hari kebangkitan. Jadi hari berbangkit niku panci dinten sing estunipun bakal teka senajan boten saged ditingali wong niku panci perkara sing gaib. Dados sesuk kebangkitan niku pasti akan terjadi. Menika yaumul ba'ats, hari kebangkitan. Lajeng lan jannati lan swarga wan nari lan neraka. Termasuk do percaya bilih swarga lan neraka nggih menika wonten. Jadi nek tiyang menika sing ora yakin, kalau ora percaya Pak Ibu, anane swarga, anane neraka, maka dia orang yang tidak mungkin naik derajat jadi orang-orang yang bertakwa. Sebab orang yang takwa gadah keyakinan marang sing gaib. Bapak Ibu, lajeng gaib menika wonten ingkang kategoripun gaib hakiki. Ada dua gaib menika. Satu gaib hakiki, gaib yang memang secara hakikat boten saged pun tingali. Sinten contohipun kados kala wonten kebangkitan, lajeng swarga, neraka. Lajeng Allah Subhanahu wa taala termasuk zat ingkang gaib. Maka itu gaibnya gaib hakiki. Lajeng wonten gaib nisbi. Nggih menika boten ketinggal sebab peninggal kita boten
mampu kangge ndelok sebab kaling-kalingan. Maka nisbi contoh yang terjadi pada jam ini, jam 1:20 di alun-alun Kota Temanggung, ya sebelah barat sana. Kang Riko mesti wonten aktivitas Pak, Ibu. Ada aktivitas ten alun-alun dan masjid wonten aktivitas. Ning kita mboten saged ningali, itu pun disebut dengan perkara yang tidak tampak, yang gaib. Ning gaib ini gaib nisbi bukan hakiki. Sebab nek diwarani maka saged kita ana sing nembe lingkup ten alun-alun. Ana sing ngisis-ngisis, ana sing sembujung, selonjor, ana sing playon. Niki nek tak yenke lho mriko wonten niku. Senajan jenengan ketok sebab dhewe masih ora sanggup delok sebab kaling-kalingan. Maka bagi ini gaib yang nisbi. Ning gaib hakiki ini kok estu teng donya boten saged pun presani. Allah tidak bisa dilihat di dunia. Ning Allah bisa disaksikan besok dina kiamat. Wujuhu yaumaidin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wajah pada itu berseri-seri kepada Tuhannya mereka melihat. Dan menurut Islam, Bapak Ibu, ada keyakinan bahwa orang yang masuk ke surga nanti bisa memandang wajahnya Allah. Bahkan nikmat sing paling aktop menika nikmat ningali wajahipun Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bila kaifa tidak bisa ditanyakan bagaimananya itu, maka jangan tanyakan nih. Lain dulu itu pun caranya. Maka apa? Menika bila kaifa. Yang penting kita yakin bahwa Allah bisa disaksikan di hari kiamat. Wujuhu yaumaidin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wajah pada hari itu berseri-seri kepada Tuhannya mereka menatap. Dan Allah mereka pada menyaksikan dan melihat. Itulah kenikmatan yang paling atop, ya nikmat sing paling agung menika, nikmat bisa berjumpa dengan Allah, kemudian saged presan Allah Subhanahu wa taala. Dan akidah ini diyakini oleh jumhur umat Islam, yakni orang-orang yang punya keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dari orang Ahlus Sunnah wal Jamaah mereka yakin bahwa Allah bisa dilihat di hari kiamat. Dan ini nikmat, ya kenikmatan sing paling agung dan paling atop, nikmat saged presani menika Allah Subhanahu wa taala. Jamaah sekalian, lajeng sabanjuripun wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa mimma razaqna, dan dari apa yang telah kami rezekikan hum kepada mereka, lalu mereka yunfikun, mereka menginfakkan. Jadi wong sing takwa menika jemaah sekalian punya persifatan, maka mereka menginfakkan rezeki yang telah Allah berikan kepada mereka. Maka tafsir menika lamun gamblang malih Bapak Ibu, wa mimma razaqnahum yunfikuna wa mimma razaqnahum ay a'tainahum. Dan dari apapun yang kami berikan kepada mereka, yunfikuna fi ta'atillah, mereka menginfakkan pada jalan ketaatan, jalan Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu, tentunya kita yakin bilih saben-saben kula jenengan sami menika sampun wonten jatah rezekine kiyambak-kiyambak. Wong cedhak orang mengatakan wa mimma razaqnahum yunfikun. Wa mimma, maka Allah dawuh dengan ada min. Min litab'id min, kemudian ma. Wa mimma, dan dari sebagian apa yang kami rezekikan. Maka di sini Bapak Ibu, menginfakkan harta itu adalah tidak kemudian diberikan secara keseluruhan. Misalkan ada infak yang ada orang yang infak dengan cara ekstrim, misalkan duwe omah, duwe lemah, duwe tanah, duwe sawah, kabeh diinfak kabeh ngoten niku. Entah Pak, akhirnya orang duwe apa-apa banjur gelandang. Nah, maka apa? Islam tidak menganjurkan semacam itu.
Maka artinya apa? Wa mimma, dan dari sebagian wa mimma, dari sebagian apa saja razaqnahum, yang kami rezekikan kepada mereka, atainahum, kami berikan kepada mereka, yunfikuna, mereka menginfakkan fi ta'atillah, pada jalan taat pada Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu, masing-masing kita sudah punya jatah rezeki. Jadi nek panci turun rezeki ini senajan dioyak ora bakal kecekel. Ning nek sampun rezeki ini senajan ora dioyak ya teko dhewe. Kalau nanti ngatur riyen nek saking utang. Niki biasanya kalau ngaji lali bagi ini sing dulu utang. Napa? Dia antara imamain azimain, dua imam yang agung. Siapa? Imam Malik bin Anas dan muridnya sinten Pak? Imam Asy-Syafi'i. Karena Bapak Ibu, ternyata dua imam ini imam besar yang guru dan murid. Jadi Imam Malik bin Anas niku muridé asmane Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Imam Malik menika ulama sing gadah gelar Imam Darul Hijrah. Imam negeri hijrah. Kenapa? Karena beliau tinggal di kota Madinah. Imam Malik itu boten nate Bapak Ibu ora tahu kok ngaji metu saka Madinah. Beliau dari mulai lahir sampai jadi ulama dongeng tetap ning kota Madinah. Ini Imam Malik. Alime boten kantenan. Bahkan terkenal Pak Imam Malik niku seorang imam yang ternyata beliau adalah seorang imam yang kaya raya. Maka Imam Malik apa yang ngaji Pak? Ning nganggo rasukan itu boten sasake. Pakaiannya kelihatan indah dan menawan. Ketika ditanya Imam, kenapa Anda seorang alim, ning kok pakaiannya begitu megah? Begitu apa? Begitu indah. Apa kata beliau? Ini demi takzim pada ilmu. Aku geh nek mulang ilmu kok nganggo sae. Misalkan lambene bodol, lambene kecut itu ora gelem. Nggih maca sing apik ngoten niku. Maka Imam Syafi'i gawok Pak. Napa niku gawok niku? Beliau apa merasa hebat sebab ketika belajar pada Imam Sufyan ya bin Uyainah, beliau punya pandangan bahwa apa? Seorang ulama kiai kudu melarat Pak ngoten niku. Jadi kiai itu kudu apa? Melarat. Maka yang terbenak di benak Imam Syafi'i bahwa seorang pencari ilmu harus hidup dalam kemiskinan. Jadi ben ilmu ini kok dari itu manjem saged mlebet kanthi sae itu berpelar-pelar riyan itu. Sareng kepada Imam Malik kaget loh, kok ternyata Imam Malik kok begitu kaya raya berkecukupan. Ning boten kedonyan Pak itu nggih. Senajan cukup ning ati boten kumantil kandel karo donya sebab sangka zuhute. Menika. Bahkan Imam Syafi'i rampung sang Imam Malik terus belajar ten kota yakni Baghdad dan juga Kufah. Menika nemoni Imam Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, murid Imam Hanafi, ternyata sampai sana lebih kaget lagi Pak. Nah Imam Malik kalau ajeng ngutak Imam Syafi'i ini kan apa? Nyangoni Syafi'i kono mangkanto ning Baghdad, maguru ning Baghdad terus ning Kufah, lajeng disangoni duit 40 dinar bayangkan. Iki sing nyangoni gurune kono mangkanto apa sangoni Pak. Sampai di rumah Imam Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, Imam Syafi'i begitu kaget. Kenapa? Karena ini kok lebih kaya lagi. Ini apa? Pas ruang tamu ternyata emas, ya mas-masan ini Bu. Berungkalan masih ditoto ning ngarepan ruang tamu Pak. Imam Syafi'i kaget loh. Iki kok piye kedonyan iki? Wong Imam Malik wis ngono cukup kok luwih sugih. Maka langsung ditanyakan, wahai kiai, kok kenapa Anda seorang ulama ning kok kedonyan? Wis ora kuwi gitu. Lah kok ulama kok teng gelaran masih tak kandhani. Nabi kan dawuh nikmal malu saleh li rajulin saleh. Sebaik-baik harta yang baik, harta yang dipegang orang-orang
yang saleh. Coba nek duit rezeki bondo dicekel wong sing ora saleh bakal gawe rusake alam. Maka apa? Imam Syafi'i kemudian berubah cara pandang. Berarti apa? Kaya dan miskin itu bukan pada posisi, bukan pada bentuk, bukan pada bentuk kemuliaan. Ini bagaimana mensikapi kaya dan miskin itu. Kadang ada itu orang kaya, ning atine orang kumandel-kandel datang kekayaan, maka dia zuhud namanya. Zuhud sugih ning orang pelit, bondo ning tangan orang diboke ning ati. Wonten wong sugih ning zuhud nyanyi niku. Ning wonten wong sing melarat maaf ini, ning atine kumandel-kandel karo duit, maka dia orang yang tidak zuhud. Maka apa? Zuhud bukan berarti bentuk keduniaannya loh Pak. Ning sikap hati kita menika. Maka yang ditata lho sikap hati menika lho, ngadepi bondo aja nganti kula jenengan mangas. Nek basa manggung mangas niku lho Pak. Aja nganti mangas Pak, lho mangas niku. Nggih maruk nggih aja nganti terus tamak gitu. Inilah maka jaga dari sikap semacam itu. Kenapa? Karena rezeki sudah Allah temukan. Nah, suatu ketika Imam Syafi'i dan Imam Malik ini berdialog. Ini sering diunggah di media sosial oleh para sebagian asatid itu yang kalau namun menukil dan mencukil ini ben tambah cetok pangertosane. Terjadi dialog antara Imam Malik dan Imam Syafi'i tentang asas rezeki. Asas menika dasar. Apa asasnya rezeki itu yang Allah berikan? Imam Malik punya pandangan Syafi'i, rezeki itu asasnya bukan ikhtiar. Orang ning asasnya tawakal. Nek kowe tawakal kenceng marang Allah zahir batin, maka rezekinya bakal datang dengan lancar lan banyu mili. Nek tawakal kuat niku napa rezekine lancar banyu mili senajan tanpa ikhtiar, sebab asas rezeki itu dudu ikhtiar ning tawakal. Bukan orang mengatakan wa may yatawakkal Allah fa huwa hasbuhu. Sing sapane wong tawakal marang Allah, Allah bakal nyukupi sembarang kalire. Nek tawakal niku. Imam Syafi'i boten sarujuk lajeng matur guru, nek penemu kula rezeki niku dasar asase senes tawakal ning ikhtiar. Ning apa ikhtiar? Sebab wonten dawuh napa niku innas samaa la tumtiru dhahaban. Sak temene langit ora bakal nekake udan berupa emas. Jadi nek ora obah ya ora mamah. Ngoten Bu. Nek ora obah ora mamah, dadi kudu obah ben mamah. Menika. Nek ora mancal ora nguntal jarene. Lho kok pasar nggih, lha cetok. Nek ora mancal ora nguntal. Lah nyatane kan menapa truk ya Mas. Ora mancal ora nguntal. Ngoten niku. Nggih. Nek yo ini bersewa Pak. Kalau asring kondo Bu, nek pil niku di daerah apa duntal? Duntal kok niku, maka tidak masalah kalau ini bukan menghujat kok Pak. Nggih. Napa niku? Dadi nek orang obah, orang mamah, orang mancal, orang muntal jarene. Maka apa? Imam Syafi'i cetro guru kalau gadah penemu asase rezeki sanes tawakal ning ikhtiar. Sareng ora petuk pendapate karena dua imam besar maka tidak saling menyalahkan. Jadi bedanya kula jenengan wong awam Pak. Wong awam niku apa nek beda titik saling menyalahkan. Nek wong alim mboten. Imam Malik tetap pendapate rezeki dasare tawakal. Imam Syafi'i rezeki dasare ikhtiar. Gandeng orang ketemu pendapate lajeng Imam Syafi'i nyuwun pamit. Ngapunten guru kula tak nyuwun pamit lajeng wangsul. Ya sing hati-hati derek nggih. Betul Pak. Beliau keluar dari rumah Imam Malik
kondur tekan tengah-tengah dalan kepethuk bakul kurma sing nembe munggahke kurmane ten pedhati kanthi pentetan. Imam Syafi'i perlu ngesake sarangaken terus dicedhaki Pak nek kersa kula bantu nggih matur nuwun. Akhire Imam Syafi'i dibantu niku sareng bantu munggah kurma Pak Jegadi pun rampung lajeng diparingi hadiah kurma sak kresek niku lho. Niki Pak jenengan kurma sak kresek monggo kondahan. Matur nuwun. Imam Syafi'i langsung menggali sing bener iki ya pendapate nyong mboten pendapatku. Napa? Sebab kanthi ikhtiar munggahke kurma aku oleh rezeki kurma. Sareng kanggo membuktikan pendapatnya lebih sahih, Imam Syafi'i langsung balik napa niku? Balik haluan ora sido kondur ning langsung ngadep ke Imam Malik nggih mbukteke nek sing bener pendapat kula napa kula ikhtiar oleh rezeki. Sareng terus salam jawab terus matur guru ngapunten kula bali malih sowan jenengan ana apa Syafi'i kula sing mbukteke nek pendapat kula niku langkung sahih kados kok iso sebab kula niki ikhtiar munggahke kurma oleh kurma sak kresek niki lho monggo pun dahar niku. Imam Malik jika kurma siji langsung merenges mesem. Nah, sing bener pendapatku, aku ket mau ora ikhtiar bertawakal oleh kurma niku. Subhanallah. Jadi ini pasti bener nggih. Imam Malik ket mau namun kudu penting Pak. Ora menyang niku teng niku tawakal yo nyatane kurma teko dewi. Itulah jemaah sekalian. Asasnya rezeki niku nggih nek boten tawakal ya tiga pengen mampu ikhtiar terus tawakal. Bapak Ibu, kula jenengan sing pun sami mandi ten pasar ya bertahun-tahun ini maka memang itulah rezekinya. Karena konsep para bakul kula yakin pondok reso iki rahasia iki kula cedhek kene iku. Ning aja kondo-kondo Pak. Napa niku? Rumus berdagang Pak, napa niku? Yang pertama, kalau ada orang yang berusaha berdagang dagang niku nek setahun iso mlaku tekan 3 tahun maka itulah alamat rezekinya. Jadi nek wonten tiyang berdagang bakulan nggih niku jalan sesasi, rong sasi, setengah tahun belum bisa dipastikan itu jalan panuripati. Ning nek setahun kok terus mlaku nggih setahun kok jalan ya ana pembeli ada yang beli Pak. Setahun tekan 2 tahun maka itulah memang Allah memberikan jalan rezekinya. Ning selama berdagang menika sekon 0 tekan 5 tahun niku durung iso dipangan. Dari iso dipanen isih ketaklikan isih perjuangan niku lho masih tombok niku mangke nek pun 5 tahun sak pemunggah nembe sithik-sithik iso dipanen niku lho. Nek pun laku 5 tahun. Dadi nek ana pedagang nembe setahun, 2 tahun aja kesusu panen riyen. Lah mosok buka dagang utang setahun ya mbas mobil tutup mangke dagangan niku mboten usah terlalu milik kalih kadonan sing penting sabar ya. Masa buka dagang masa wis pengen tuku mobil, tuku apartemen malah gulung tikar mangke. Nggih. Sampai 5 tahun baru bisa dibuktikan bisa dipanen. Nek 5 tahun enggak kok isih niku, maka itulah jalan rezekinya. Selama Allah tidak memindahkan, kita jangan pindah profesi. Niku lho Bu. Nek pindah profesi berarti padha karo mboten iklan kalih ketentuan Allah. Kenapa banyak orang yang gagal? Kenapa Allah wis ngapake kok malah boleh dalan liya? Niku maka masing-masing sama dipamake. Ana sing dagang sepatu, wonten ana sing dagang klambi, ana sing dadi tukang jahit, dagang kitab wonten. Wonten Pak niku. Apa nek wis dipamake mau disyukuri lan kita yakini wa mimma razaqnahum
infakkanlah dalam jalan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan masing-masing orang diberikan profesi sesuai dengan yang Allah ya preso masing-masing watak dan kebakatan itu menikah. Kita jangan sumelang, kenapa? Allah lebih tahu dibanding kita masing-masing lah. Maka jangan sampai masing-masing kau meri karo liyane menikah. Masing-masing sudah punya karakter masing-masing menikah. Inilah jamaah sekalian untuk dua tanda orang yang beriman. Lajeng kita terasakan ten ayat nomor sekawan, walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ini tanda yang berikutnya. Terus yang pertama, wong sing takwa ning alamate siji percaya marang perkara sing gaib. Ping pindho do infakake ning mergine Allah napa sing Allah paringke. Lajeng kaping 3 walladzina yu'minuna, dan orang-orang yang mereka beriman bima unzila ilaika, dengan apa yang telah diturunkan padamu, wa ma unzila min qablika, dan yang telah diturunkan pada sebelummu, wa bil akhirati hum yuqinun, dan kepada akhirat mereka mempunyai keyakinan. Bapak Ibu, kalau kita rujuk pada tafsir ini, maka Imam Jalalain, dua Jalalain itu jalan yang apa yang kita hormati, beliau menafsirkan dengan walladzina yu'minuna, dan orang-orang yang mereka percaya bima unzila ilaika al-Qur'an. Namanya Al-Qur'an, Pak. Dengan apa yang diturunkan padamu, yakni Al-Qur'an, percaya datang bima unzila ilaika. Jadi wong sing takwa menika wong sing yakin datang perkara sing Allah turunke datang Nabi Muhammad nggih menika Al-Qur'an. Jadi yakin datang Al-Qur'an. Maka tidak mungkin dikatakan iman nek mengingkari kitab Al-Qur'an. Bapak Ibu, Quran menika adalah disebutkan pada kitab Ulumul Quran, Al-Qur'an huwa kalamullahi al-munazzalu ala Muhammadin sallallahu al-mutabadu bi tilawatihi. Quran menika adalah yakni kalamullah. Quran itu firman-Nya Allah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW, yang mana membacanya dihitung sebagai ibadah. Dan jemaah sekalian, Quran menika kalamullah sing diturunkan dhateng Kanjeng Nabi Muhammad, lajeng al-muta'abbadu bi tilawatihi, dadi macane kawilan ibadah. Niku bedane kula jenengan jamaah sami maca hadis Nabi, Pak. Niku tidak otomatis dihitung ibadah, Pak. Ya cocok ibadah niate nggih. Ning nek Quran kok diwaca, ini sudah bentuk ibadah pada Allah. Menika maka apa? Orang yang beruntung, orang yang lumintu, orang yang biasa maca Al-Qur'an. Dan orang yang biasa baca Quran maka tidak akan terkena sesuatu yang terkadang mengenai manusia berupa penyakit kepikunan. Jadi ini kata wong niku pikun, niku mungkin ya napa boleh jadi pikirannya terlalu ngayawara niku. Ya artinya kurang semelek, ning Quran yo kurang dibaca. Monggo kita lihat ketika Imam Ibrahim An-Nakhai menika menafsirkan Pak satu ayat di Al-Qur'an, menika surat At-Tin. Allah akan berfirman, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh kami telah menciptakan manusia dalam bentuk yang paling sempurna. Tsumma radadnahu asfala safilin illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati falahum ajrun ghairu mamnun. Maka Allah mengatakan bahwa sesungguhnya Allah menciptakan manusia dalam bentuk yang paling sempurna. Kemudian kami kembalikan dia ke bentuk yang serendah-rendahnya. Maka beliau mengatakan tafsirnya termasuk asfal safilin, maknanya apa? Ning donya menika uripe dadi asor ketika akal
wis mangan nurung mangan. Niki lho terus mawon Bu. Sarapan wis rampung niku lho. Napa wis rampung terus mawon isih njaluk sarapan lali niku lho nek wis dipangan. Niku mergo pikun. Mangke nek pun pikun wonten biasa Yusuf. Yusuf lagi kabeh bombalan dilahap kumpul ke Yusuf. Ini apa? Kata beriman apa ini termasuk apa? Allah kembalikan pada derajat yang serendah-rendahnya. Illal ladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman. Orang beriman wa amilus sholih dan beramal dengan amal yang soleh. Pramila mboten wonten critane ulama niku pikun bareng. Wonten? Tidak ada. Kenapa? Karena para ulama dia setiap hari nyanding kitab suci ini Allah, tadarus Al-Quran, menafsirkan Quran, terus pada Allah. Maka tidak ada orang yang pikun gitu. Makanya orang itu tiap hari kok gemar maca Quran, wirid Quran, maka orang bakal kenal pikun. Maka apa? Quran jangan hanya ditaruh di lemari-lemari. Nganti Quran sing licin, dikira malah apik boten. Nek Quran niku malah sampule dosa sing dedir, ana sing copot, napa bulai benang niku berarti Qur'ane sering diwaca. Menika. Maka apa? Orang yang akrab dengan Quran dia tidak akan terkena penyakit kepikunan. Nek maca Quran maka jangan harapkan monggo iki. Napa boleh nek yang niku napa mandel karo donya. Banyak Pak Ibu orang masih muda belum usia 80 niku pun bingungan belum 80 itu wong lebih pensiun 2 tahun bingungan itu. Napa? Karena terlalu tamak dengan dunia. Ambien pas pensiun nendi diantar dikawal mlebu bukaan segagi mobil niku tentu bahasa pensiun kacau itu biyen dihormati diregani disubyo dipujo bahasa pensiun kok orang sing bukake tahu mobil orang sing mayungi bro mboten bro akhire pikun bayangkan nembe 2 tahun pensiun pikun napa meregani ku mantel kaden karo donya kemuliaan kehormatan lan berbagai karunia. Dengan yang itu akrab dengan Quran, Allah beri tujuan maka tidak akan terkena penyakit kebingungan. Jamaah sekalian, lajeng Quran menika midere para ulama maka berasal dari kata Quran. Masdar sama Quran. Quran yang Quranan. Maka Quran itu bentuk infinitif atau masdar dari kata Quran. Lajeng Quran akan temurun datang Kanjeng Nabi ten Hira. Kapan? Tanggal 17 bulan Ramadan. Rikon Nabi bertahamus ten Hira. Nggih menika 17 Ramadan bertepatan 6 Agustus 610 Masehi. Niki Quran apa? Temurun. Lajeng surat pertama sing turun niku surat Al-Alaq ayat 1 dugi gangsal. Napa niku? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ayat pertama sampai ayat ke-5. Kemudian Quran menika turun dalam rentang ya dengan cara munajjiman. Munajjim menika berangsur pinten dangune 23 tahun. Nggih menika 22 tahun, 2 bulan dan 21 hari. Nah, Quran itu turun merasa glondong Bu. Nggih ning berangsur sak glondong menika ten Baitul Izzah menika lajeng turun donya menika nggih menika berangsur selama 23 tahun menika Quran turun. Kemudian Quran yang terakhir turun adalah surat Al-Maidah ayat nomor 3. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Ini perlu kita paham. Sampai ada ayat yang lebih terakhir sebelum Nabi Sidon ada satu ayat lagi yang Allah turunkan. Jemaah sekalian, lajeng keutamaan Quran menika Kanjeng Nabi sallallahu afdalu ibadah ummati qiraatul Quran. Seutama ibadah umatku adalah membaca Quran. Afdalu ibadah ummati qiraatul Quran.
Maka ibadah sing afdal sama Rasul gitu maca Quran ini ibadah yang kawitan makakan afdal. Pramila maca Quran ini termasuk satu hal yang perlu kita senantiasa biasakan. Kemudian jamaah sekalian kita tambah sedikit pada penjelasan tafsir menika. Lajeng tiyang ingkang iman dhateng Allah, dhateng sing gaib, lajeng tiyang yang berinfak, kemudian dia percaya dengan Quran. Mboten ing Quran termasuk percaya pada kitab sebelum Al-Quran. Wa ma unzila min qablika ai at-tauratu wal injilu wa ghairuhuma. Termasuk yakin marang Taurat, Injil dan yang lain lagi. Taurat, Injil, Zabur, suhuf Nabi Ibrahim, Nabi Musa, termasuk ini bagian saking keimanan. Terus wong sing dosami pitados kali kalau maka mereka tergolong orang-orang yang dikatakan orang-orang yang bertakwa. Kemudian jemaah sekalian, Allah berikan satu penjelasan apa di ayat yang kelima minangka jangkepi penjelasan ayat 1 hingga 4. Allah dawuh ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ulaika al mausufuna bima dzakara. Ya, mereka orang-orang yang disifati dengan sifat yang telah disebutkan yang lalu. Tadi itu ada iman pada yang gaib, kemudian berinfak, kemudian yakin dengan Al-Quran dan kitab yang lain, dan iman dengan hari kiamat. Ya, mereka iman dengan hari akhir, maka mereka termasuk orang-orang al-hudam mir rabbihim, orang yang berada pada petunjuk Tuhan mereka. Jadi yang kalau Bapak Ibu termasuk sing iman marang dina kiamat, maka mereka termasuk al-hudam mir rabbihim, berada pada petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Lajeng wa ulaika humul muflihun, dan mereka orang-orang yang mendapatkan keberuntungan. Apa itu? Al-faizuna bil jannati wan najuna minan nari. Mereka akan mendapatkan kemenangan, mendapatkan kesuksesan berupa surganya Allah, dan akan diselamatkan dari siksa nerakanya Allah. Jadi ngomong sing takwa niku bakal wala sama siksa neraka lan bakal nampi anugerah rupane surgane Allah Subhanahu wa taala. Jamaah sekalian, karena panjenengan sami niki tesih urip ten sak lumahe bumi, mungkin dereng wonten di sore bumi, monggo niki kita ngupati supados kanthi maksimal ben iso dadi ewane wong sing takwa. Maka mari pertama kita kuatkan keimanan kita pada hal-hal yang wajib. Datang Allah, para malaikat, pada surga dan neraka kita kuatkan. Nek ini kuat, Pak, kita yakin dalam segala sisi akan lebih berhati-hati. Termasuk nek bakulan dono hati, sebab Allah mempersani. Yang kedua adalah kita menginfakkan rezekinya Allah ke jalan ketaatan. Yang ketiga kita meyakini Quran dan kita amalkan Al-Quran. Yang keempat kita yakini akhirat. Bilih akhirat menika minangka dados dina sing paling pungkasan lan menika penentu surga lan neraka niki sesuk ten akhirat. Maka mari kita jaga agar kita bisa selamat. Nah, orang-orang yang punya persifatan kalau mau bakal tumanduk kahanan al-faizuna bil jannah, akan mendapatkan kemenangan nggih menika rupane swarga, wan najuna lan akan diselamatkan minar dari neraka yang begitu pedih siksanya. Kados makaten ingkang kita aturaken Bapak Ibu, mangga penjelasan saking ayat nomor 1 putih ayat nomor gangsal. Mugi-mugi saged nambah pengertosan dan nambah kekuatan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Lajeng terakhir dari mereka Rasulullah, mungkin kalau ada yang ingin ditambahkan, didiskusikan atau ada soal jawab kita. Alhamdulillah, ini pertanyaan agak
siji sok sing totale rada gede itu rada oke. Loro sok sirahe ono sing terus niku nek sok sujud kesuwen teng niku. Lajeng pertanyaan saat itu nek suwe kanggo sujud fadilah niku napa? Njur sing kedua kerusakan sholat makmum niku Semoga ada satu pertanyaan yang cukup menarik terkait masalah fikih, yakni masalah sholat. Maka di sini sudah bisa kita lihat di beberapa kitab fikih yang ada, misalkan di bisa fikih sunnah atau ini membaca fikih atau Syafi'i diterangkan bahwa sesungguhnya imam itu dijadikan untuk diikuti. Jadi ju'ila al-imam utama ini. Ya, ju'ila dijadikan al-imam itu utama untuk diikuti yang sempurna. Maka faedah kabar fakabiru, ketika imam bertakbir segeralah engkau bertakbir. Maka imam ketika takbir, ya makmum takbir. Kemudian makmum jangan mendahului gerakan imam. Bahkan Nabi mensabdakan, apakah kalian mau kalau mendahului imam akan diubah kepalanya menjadi kepala keledai? Ini kanggo sing kondisi imam. Maka dalam sholat makmum harus menunggu gerakan imam. Gerakan imam itu ukurannya kalau sudah membaca Allahu Akbar baru kemudian bergerak. Kemudian setiap imam maka mereka harus mengambil sikap yakni bijak dalam menjadi imam. Jadi imam itu harus bijak, Pak. Jangan sampai imam itu menyiksa makmum. Kata Nabi itu tanda alamat kefakihan seorang itu apa? Kalau Jumat mereka panjang, ya pendek khotbahnya ini panjang sholatnya. Jadi sing pendek khotbah paling Jumat atau sholatnya panjang. Kemudian dikaitkan dengan yang lain, kalau orang sholat dengan cara berjamaah, jamaah jamaah sholat apa? Tentunya kalau sholat sendirian silakan diperpanjang sepanjang mungkin. Ning jamaah maka lihatlah kondisi para makmum, ada orang tua, ada ibu-ibu yang baru hamil, ada anak kecil, maka apa? Sholatnya harus melihat kondisi dari makmum agar tidak terjadi kegaduhan dalam ibadah sholat. Maka imam perlu bersikap lebih arif ketika menghadapi para makmum. Pramila kalau imam kemudian sujud lama sekali mengenai dulu tingkat PDW, maka sing mesake makmum sebab nek makmum disi maka kena pelanggaran menika. Terus disi nggih boten angsal termasuk ngereni boten angsal. Kadang ada orang yang ngereni, Pak. Ini malah sebaliknya, Pak. Contoh, ada imam sudah bangun dari sujud untuk tahiyat akhir. Nah, yang itu saya sujud terus menurutku. Kenapa? Melamakan sujud. Padahal melamakan sujud seorang makmum mestinya tidak diperkenankan ketika dia kemudian ya ngireni gerakan imam. Wong jana faedah kabar wakaf biru. Maka agar sholat sempurna ketika imam bergerak, kita pun juga langsung bergerak. Ojo diisi imam, ojo ngireni imam. Kemudian kalau ketika dia mengakhirkan atau ngereni ini Pak, sampai sekian gerakan sholat maka bisa membatalkan sholat. Contoh, ada imam, Pak, kadang ada di sebagian masjid meninggal. Kalau ada yang ningali, ada imam meninggal sama sujud, sujud. Makmum saya di sini sujud. Lajeng imam pun lingguh, Pak. Makmum saya sujud di makmum itu. Lajeng imam sampun sujud balik. Tani masih duduk. Nah, ini bisa membatalkan sholat jamaahnya. Ini kok batal apa fungsi sholat jamaah? Kenapa? Karena dia dianggap mufaroqah dari imam. Nonton itu apa? Dia dipandang dianggap tidak sholat berjamaah. Sehingga secara munfarid maka dia sah. Ini sudah tidak dihitung dia berjamaah. Kenapa? Karena sudah luput dari sekian gerakan wajib sholat nih. Gerakan pun sholat gitu.
Lah imam sudah duduk masih sujud ya Pak. Imam sujud dia masih sujud. Imam ngadeg masih ini apa berarti dia lepas dari sholat berjamaah. Maka ini pentingnya untuk senantiasa mewaspadai. Kalau jadi makmum maka ikutilah gerakan imam tanpa mendahului dan juga tanpa ngereni. Nah kalau kita sholatnya sendirian silakan sujud yang lama. Sebab jarak antara Allah dengan hambanya menika paling cedek apa ketika dia sujud. Terus kedekatan hamba pada Allah itu ketika dia sujud. Ketika sujud maka sampai Nabi mengatakan faghfiru Tuhan, perbanyaklah berdoa. Sebab kondisi hamba lagi dekat pada Allah. Nek sholat jamaah jadi imam maka jangan sujud dengan begitu lamanya. Niki mesake mak mume ana sing migren ya dadi mumet mboten ana sing gedhe wetenge kan ya mengkis-mengkis mboten bukan kan. Maka jangan sampai kemudian apa menyiksa makmum. Inilah pentingnya imam yang punya sikap bijaksana. Jangan sampai jadi imam makruh dulu niku. Imam sing dipandang makruh, imam sing disengiti dening para jamaah. Nah menika dadi makruh Pak. Napa imamnya pun rada senengi dening jamaah. Makanya imamnya mesti sujudnya suwi banget. Maka apa? Sak dermane kemawon. Sana usah cekape, boten usah terlalu panjang dan jangan pula kecepatan. Kadang boten sing terlalu cepat ini pun kurang aslah, kurang betul maslahat. Maka hendaklah dengan cara qasdan. Namun itu sederhana, proporsional, sak dermane, sak cekape, boten kepanjangan, boten terlalu cepet. Ning mau berani senajan suwe napa cepet ning makmum ora kena disi gerakane imam lan boten kena ngereni gerakane imam. Demikian Pak Kim yang bisa kita sampaikan. Gimana Pak? Kalau imamnya terlalu cepat kita nggak bisa lihat. Kalau dia begini Pak, dari sebagian baru kita belum betul sempurna kita dari kecepatan namanya. Kalau kecepatan ya banyak aja ngikutinya itu. Nanti kalau kita nggak berjamaah kan rugi. Bagaimana itu kalau kita tidak? Ya. Jadi begini Pak, memang